Ассаламу алейкум. Стхаяр, виридалай хъсан ктаб, акъида, эдеб, ахлакь ва вири месэлайра Къуръан я гьа. Амма квез гъавурда акьаз кӀанзавач, чӀал чирзавач куьне, тефсир кӀелна гъавурда акьунайтӀа. Аллагь Таалади им кӀелна, фагьум, фикир це лагьанва, ахпа амал ая лагьанва чаз, тербия гузвай аятар пара авайна. Фикир це, стхаяр, къе кӀелзавай аятдиз, Али Имран сурадин аятар я, Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, хабар гана лугьузва: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Я Мугьаммад, Аллагьдин патай вун рагьметдик акатна, хъуьтуьлди хьанва. Эгер вун пис ахлакь авай, рикӀ къван хьтин векъиди тиртӀа, ви патав гвай кьванбур, асгьабияр, вири гьар сад санихъ гагьатдай тир. ГьакӀ хьайила, абурулай гъил къачу, Аллагьдивай гьабурун паталай багъишламиш тӀалаб ая ва дуьньядин месэлайрал герек атайла гьабурухъ галаз меслягьат ая. Ахпа са кӀвалах ийида лагьана ният хьайила кьулухъ, Аллагь Тааладал таваккул ая, яни Аллагь Тааладал вегь, жуван къуватдал, жуван алакьунрал, яни кьару жемир. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз вичел таваккул ийизвайбур пара кӀанзава. Аятда вуч лагьана: я Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Аллагь Тааладин рагьметдик акатна, вири хъуьтуьл инсан я вун. Эгер вун пис ахлакь авай, рикӀ къван хьтин векъиди тиртӀа, ви патав гвайбур вири гагьатдай тир гьар сад санихъ. Стхаяр, и диндин дават я, хъсан кӀвалахар ийидай вахтунда тек жедай туш. Санал хьана кӀанзавайди. Илим авай инсан, ам хъуьтуьл хьана кӀанзава хьи, патавал дуьньядин месэлайрин арада тумир, къийивал ийимир. Ва Аллагь Тааладивай тӀалаб ая, а рикӀ хъуьтуьл хьуй лагьана. Хъуьтуьл хьайитӀа, има, ва чир хьухь сад лагьайди, Аллагь Тааладин пай я, рагьметдик акатна лагьай чӀал я вун. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: гьи карда хъуьтуьлвал аватӀа, а кар иер жеда, гуьзел жеда лугьудай, صلى الله عليه وسلم. Аллагьди чун рикӀ хъуьтуьлбурукай авурай, я Рабб. Ассаламу алейкум.